طيب determine the horizontal and vertical components of reaction at pin A and the reaction of the rocker B on the beam. حكي لك عندك هون rocker وعندك هون pin connection وأعطيك البيم وبدنا نحدد ال horizontal vertical component على الرياكشنز الموجودين A و B. مين بيحب يبلش؟ دينا، يلا يا دينا. دكتور. يس. أول إشي نبدأ بالنقطة A، بدنا نعمل الفري بودي دايجرام. حلو. عند النقطة A أيوة. بما إنه عنا رولر رح يكون عنا بس قوة واحدة. هاي بن مش رولر. بن. أوكي بن. تنتين. عندي تو فورسز، واحدة بالإكس واحدة بالواي. A واي و A زد إكس. ممتاز. تمام. حلو. النقطة B روكر. اللي فيها إيش كان؟ روكر. روكر. أوكي. رح يكون عنا قوة واحدة. عمودية على البي. عمودية بالضبط، ورح نعملها تحليل. مظبوط. رح نعملها ايه؟ دكتور ليش عمودية؟ مش ما يقلب زاوية 30؟ عمودية على البي أنا حكيت، مش عمودية على البيم، على النقطة بي. سوري. هيك يلا دايرك، شايف الماوس كيف تتحرك؟ دينا كنت تحكي شيء ما سمعتهوش. بحكي إنه هاي القوة بما إنها مائلة فراح إنه نقوم بتحليلها 100%. يعني رح يكون عنا ان اي كوساين 30. بأي دايركشن؟ للأعلى رح تكون. الان اي يعني 30 جاية مع الفيرتيكال. مزبوط. طيب وفي عنا كمان 4 كيلو نيوتن. هيك بنكون كملنا الفري بادي دايجرام. حلو. نيجي المعادلات. رح يكون عنا summation f x equal 0. فهي عنا على الاكس ax وعندنا الكومبوننت تبعت البي بالاكس دايركشن. بالضبط، اللي هي رح تكون عنا ان بي ساين 30. يس. كم هي ان بي قيمتها؟ ولا مش معنا؟ لسه مش معنا. طيب يعني رح تضل معادلة بمجهولين هاي. حلو. ماشي. السميشن لأف الواي ايكوال 0. في عنا اي واي زائد ان بي كوساين 30 ناقص 4 ايكوال 0. برضو هاي معادلة بمجهولين. تمام. طيب معادلات المومنت. مومنت ناخده about A. حلو. ماشي. في عنا أول إشي ان بي كوساين 30 ضرب 6 و2 8. حلو. ناقص 4 في 6. الان بي كوساين 30 عملت لك بوزيتيف مومنت، والأربعة في 6 عملت سالب نيجاتيف. 4 رح تكون مضروبة في 6. مظبوط. equal 0. منها رح نطلع الان بي. اللي عملته دينا كالتالي. أول إشي عملت الفيبر دياجرام AX و AY، عندها ال NB اللي طلعت 30 مع الفيرتيكال، فحللتها ل NB كوساين 30 على الفيرتيكال و NB ساين 30 اللي هي along البيم. summation of moment about ال A equal to 0. هدول الفورسز مش عم يعملوا moment، وال NB ساين 30 برضه مش عم تعمل moment passing through A. ضل عندي ال NB كوساين 30 في المسافة اللي هي 8 حتعمل لي بوزيتيف اللي هي كاونتر كلوك وايز، هتعمل لي بوزيتيف مومنت، وال4 كيلو نيوتن تايم 6 هتعمل لي كاونتر كلوك او كلوك وايز سوري اللي هي نيجاتيف. طلعوا من خلالها الان بي. بعدين سميشن فورسز بالاكس ايكوال تو 0
NB sin 30 minus AX أو العكس AX minus NB sin 30 equal to 0. طلعنا قديش قيمة AX. summation forces بالY equal to 0. AY plus NB cosine 30 minus 4 كيلو نيوتن equal to 0. قديش طلعنا قديش قيمة AY. تسلموا لي كثير. دينا زياد صح؟ دينا زياد بن بكر ولا مش بن بكر؟ اوكي. الكويز الاول مش كان مظبطه فيك عندك. ما حكيت لك راح علي اصلا. والله. اه طب هاي بلس 2 يا زيد يا دينا على الكويز الاول. شكرا دكتور. هسه بتشجع وهسه بصير تهاوش مين بحل السؤال. مين بيحب يحل هذا السؤال؟ يلا بدون علامات بس. طب مع علامات. It's technically the same question. It's the same thing like above, but with يلا another ضياء. force. يلا ضياء. Determine. No, I didn't. I didn't. Okay, yeah. Right. Yeah, don't worry. Determine the magnitude of the reactions in the beam at A and B. أعطيك هون pin connection وهون rocker at B. Yeah. So we have a force at A and force at B. So they want it at B. So everything at A is yeah. So all the forces at A are negligible because we want it at point A, right? If the thing is at A is negligible because what? Because you wanna do the summation moment about A first? Yes. Okay. So we have 600 newtons downward. Then we have 400 cosine 15 going down, and 400 sine 15 on the vertical axis. Okay. What about the reaction at B? And the reaction at B, we have it going up as well, right? Okay, so you have By in this direction. So yeah, first let's do the feedback diagram. Okay. You have this 400 Newton with an angle 15. You have this 600 Newton. What about reactions at A and B? At A, we want to neglect A if we're taking it at point A first. Just feedback diagram first. Don't apply equations of equilibrium. Okay. We have one at A and B. You have at A, it's a pin connection, so you have two forces, right? Yeah. Because it's X and Y. Yeah. X and Y, but B, it's B only in the Y direction, but A is X and Y. Okay, perfect. Yes. So you have two forces in X and Y, and here you have just the Y force in the Y direction. Okay. So then you're gonna apply equations of equilibrium. You're gonna apply first summation moment about A equal to 0. Yes. So you have 600 Newton, you have the 400, and you have By, right? Yes. Okay. And they all equal to 0. Apply equations of equilibrium. Apply summation of moment. So 600 times 4 plus 400. Is it positive or negative? I'll have to do this again. Hold up. This is, so I'm putting my fingers down. It is going counterclockwise for me. Is it going counterclockwise? Are you applying your right hand or left hand? My right hand. My fingers are in the position of the force going down, and my hand is facing to the right side. To the right side. My fingers are down. My hand is to the right. Yeah, your fingers going down along with the 600 Newton, right? With the 600 Newton arrow. Yes. Curl your finger toward point A. Your thumb is going inside the screen or outside the screen? It's coming outside. No, come on. Okay, so is it your right hand or left hand? Yeah, again. It's my right hand. It's my right hand. I'm using my right hand. Okay. So, okay. So, in the moment position. Okay, so it's going clockwise. So the thumb is going. Well, right now so my hand is facing A, so now my thumb is in the screen now. Okay. So it's going. What was the problem first? Huh? What was the problem before? I was facing my hand at B, not A. Okay. Yeah. So now it's facing A. So
So with that being said, it would be clockwise. So it'll be 600 multiplied by 4 clockwise, Okay. and the same thing with the 400 cosine 15. It would be the Perfect. same thing, but that's going to be multiplied by 8. It's going to be by 400 cosine 15 multiplied by 12. Okay. What And then about the by? by is going to be this by multiplied by the same distance, 12. Is it positive or negative by? Negative, clockwise. Come on. You assume by upward, right? No, I assumed it was downward. Okay. Assume it as you want. So by, assume it downward, so it's gonna make a negative moment about point A. Okay. Yes. What next? We equate it to 0 Okay. because they're all equal to 0, and then we solve for b. So you solve for by, you're gonna find it negative. Yes, it will be negative. So that explains that your assumption is wrong. It should be upward, not downward. Okay. So okay, yeah. So just the number is correct, but the direction is wrong. It has to be positive. So I have to assume b is No, is no. You upward. assume it as you want, but The after you magnitude. solve, If the if magnitude it's is positive, negative, yeah, if it's Yeah. positive, your assumption is valid. If it's negative, you just do the other direction. yes. Okay. Okay. So what Dia did is like this. This is by, but he assumed it downward. So it's the same. So ax and ay, 600 Newton, 400 Newton cosine 15. Applied moment about a equal to 0. We get the value of by. If we apply the equations for the we will get negative 586. That's Yes. why he gonna reverse the direction that he assumed. Summation forces in the x direction is equal to 0. We have ax minus 400 sine of 15, the x component for this force. We find ax. Then summation force is equal in the y direction equal to 0. So we have by that we already got. We have 400 cosine 15 down. We have minus 600 Newton down. And we have positive ay. And we get the ay component. If we need the magnitude of the force at A, the y component squared plus the x component squared under the square root, we'll get the resultant force at A. And then we do the same thing at A for point B. No. You just once you apply the summation format at this point, It's the same? you get the moment about you get the unknown force, which is by. Okay. Then you apply the summation forces in the x, summation forces in the y, you get the other unknowns. Okay. If you have to, you might do another summation format about another point. Instead of this one, you can do summation format about b equal to 0, but Right. actually it's gonna be the same because ax already passing through b, so you will have also just one unknown. So you can do it, yeah. Okay. دكتور Yes. بس بالنسبة للي حكيته بأول المحاضرة اللي لما يكون عندنا أكثر من قوة ما بنقدر نطلع قيمتها بالضبط. اللي هو الستاتيكال undetermined قصدك؟ Yes. ما بنفع يعني نعمل مومنت عند أكثر من نقطة عشان نطلع؟ مش حيزبط، لا. ليه؟ حتضلها statically undetermined. انت بتحكي قاعدة مثلا something like this. انت هون في عندك البي واي الاي واي والاي اكس، عندك 3 unknowns مظبوط. If you apply equations of equilibrium summation format about البي not الA equal to 0 راح تطلع معك الاي واي، ومن خلال summation forces بالواي حتطلع البي واي. فانت طلعتي نفس الشيء، يعني بدل ما تعمل summation format about A equal to 0 تحسب تطلعي قديش قيمة البي واي، بعدين summation forces about الواي تطلع قديش قيمة الاي واي، رحت عملت العكس summation format about البي طلعت لك الاي، summation forces about الواي طلعت لك البي. لو في عندك another force هون مثلا، عندك another مثلا support at C مثلا بعطيك كمان force بالواي direction،
صفت عندك المعادلة تبعت المومنت فيها 2 unknowns وسميشن، والسميشن فورسز برضه فيها 2 unknowns، وسميشن فورسز بالاكس فيها 1 unknown، فصفى عندك 4 unknowns و 3 equations. ما فهمت صراحة. تمام. اخذتوا نيوميريكال، انتوا بتاخذوا نيوميريكال صح؟ لا. ايش تخصصكم؟ أنا شوفوا كهرباء. يعني رح تاخذوا نيوميريكال بس مش ما بتاخذوش. اه اوكي. بالنيوميريكال رح تاخذوا شيء انه هو اللي هو الانفينيت نمبر اوف سوليوشنز، لما يكون عندك النمبر اوف unknowns اكبر من النمبر اوف equations. تمام. طيب ناخذ another problem. Determine the components of the support reactions at the fixed support on the cantilever. بدنا نطلع قديش قيم support reaction at A. هي كمان زوم عشان ما تطلبوش. جرب دكتور. جرب. مين معي؟ عبد الرحمن. يلا عبد الريش. يلا. بدي اطلع شو هم السبورت او الرياكشن الموجودين at the support at A. بس أول شيء بعمل فري بادي دياجرام. يلا. في عندي 4 كيلو على اليمين مايل بزاوية 30. حلو. والست 6 كيلو، أنا سوري مريض شوي. الله يسلمك. وال6 كيلو اللي بالنص. وهاي اللي على الشمال شو هي دكتور؟ هذا السبورت يعني هون فيكست. فيكس. بالاي فيكست. اوكي، يعني في عليه شو اسمه اي اكس واي واي ومومنت. 100%. تمام. هسا بس ابو ريش عشان تبع معك، عندك هون اي اكس واي واي ومومنت، وين فرضتهم؟ دايركشن تبعهم عكس يعني اي واي لفوق، اي اكس على الشمال، اي اكس على الشمال، والمومنت كاونتر كلوك وايز. كانت كلوك وايز in the positive direction. يس. حلو. هسا سيجما اف اكس ايكوالز تو زيرو، عشان هي يعني اقل مجاهيل، لانه فيش عندي الا الاي اكس مجهول صح على الاكس. احكي لنا انت ومصلحك هسه تيجي سمية تصلحك مثلا او بيجي ليش سميت تصلحني انت وتصلحني؟ عندك الاربع كوساين 30 فورسز بالاكس ايكوال تو 0. حلو. في عندك الاي اكس تو ذا ليفت ماينس اي اكس. ايوه ماينس اي اكس والاربع كوساين 30. ايوه بالموجب. عندك 4 كوساين 30. يس. من هون ايوه ايكوالز تو 0. طلعنا الاي اكس. هسه الاف واي ايكوالز تو 0. في عندي الاي واي اللي هي الستة اللي معي 6 هاي الأربعة ساين 30 ايكوالز تو 0 ماينس 4 ساين 30 لتحت ايكوال تو 0. طلعنا منها قيمة الاي واي. خلص هسه ما ضلش شيء، اخذ المومنت واطلع مومنت اباوت ايكوالز تو 0. حلو. عندك المومنت اللي انا فرضته في الاتجاه الموجب. حلو. معناته في عنده مومنت A ام اي. يس. ماينس 6 في 1.5. ماينس 6 في 1.5 بعمل له كلوك وايز. كلوك وايز يس. وبرضه الأربعة ساين 30 برضه راح يكون كلوك وايز، يعني ناقص 4 ساين 30 في اللي هي شو اسمه راح تطلع كم 3 ضرب 3 في 1 زائد 1 3 زائد 1.5 كوساين 30. وحشة بريش. المسافة هاي هون لهون عبارة عن 1 كوساين 30 زائد 3 ضرب الفورس اللي جاية عمودية عند هاي النقطة، تعطيني المومنت about الاي. وهاي المومنت نيجاتيف زي ما حكى بريش. يس. هسا ظل هي ناقص شو اسمه 4 كوساين 30 في 1.5 ساين 30 آخر شيء اللي هي 1.5 ساين 30 برضه نيجاتيف اللي حكاه عبد الرحمن موجود هون الديتيلز. أول شيء سميشن فورس بالإكس إيكوال تو 0 طلع منها الإي إكس اللي هي 4 كوساين
6. summation 4 z y equal to 0 ay minus 6 minus 4 sine 30. طلعنا ال ay. summation 4 تبغى equal to 0. المهم اللي already فرضها counterclockwise minus 6 times 1.5 minus 4 sine 30 cosine 30. so this one times اللي هو المسافة العمودية اللي هي 1.5 sine 30 برضه minus 4 cosine أو سوري sine 30 اللي هي جاية عمودية مضروبة ب 1.5 زائد 1.5 اللي هم 3 بلس 1.5 cosine 30. طلع لي مش قيمة المومنت اللي ناتجة من الفيكست رياكشن. تمام. Yes. في أي سؤال؟ في أي استفسار؟ وين اللي كان يحكي قبل شوي عن امتحان راح اسمه بالي محمد سقية صح؟